Шупашкарта Ермак лавкка уҫӑлнӑранпа виҫӗ ҫул ӗнтӗ. Хӗллене, ҫуркуннене, ҫуллана, кӗркуннене кашниех кӑмӑла каякан ҫи-пуҫ туянма пултарать. Ҫавӑнпа та Максим Горький проспектӗнче вырнаҫнӑ лавккара ҫын тухма пӗлмест. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ тавар килнӗ ятпа кӑмӑла каякан тумтире чӳк уйӑхӗнче 30% йӳнӗрех илме май пур. Ермак лавкка пысӑк та хӑтлӑ. 3000 ытла ӑшӑ куртка, кӗрӗк, пальто хӗле хирӗҫ илсе килнӗ. Ҫамрӑксем те хальхи йышши модӑллӑ тум туянма пултараҫҫӗ. Аслӑраххисем те пушӑ алӑпа каймаҫҫӗ. Шкулта вӗрентекен пулса ӗҫлекен Ольга Николаева кунта ятарласа Етӗрне районӗнченех килет. Хальхинче вӑл хӗллехи ӑшӑ кӗрӗке куҫ хыврӗ. Хӑнана килнӗ. Вара ҫакӑнта ҫула май Ермак магазина лавккана кӗрсе тухас терӗм. Хама килӗшнӗ тумтире тӑхӑнса пӑхса туянас кӑмӑл пур. Ыттисене те сӗнетӗп паллах. Ҫак магазинта тумтир туянса киленме, ҫи-пуҫпа, ҫӑн ҫанталӑкпа, пурнӑҫпа. Валентина Савельева вара ҫуркунне валли куртка туянасшӑн. Ырӑ кӑмӑллӑ сутуҫӑсем пулнишӗн савӑнать. Хаклӑ тӑвана кӗтсе илнӗ пек мана кунта питӗ ӑшшӑн йышӑнаҫҫӗ тет. Веҫ тупса параҫ. Ну, мӗнле калас, хӑйӗн ачине мӗнле тӑхӑнтараҫ, ҫавӑн пекех тӑхӑнтараҫ. Биотек, тинсулейт, тӗве ҫумне хурса ӑшӑтнӑ курткӑсем шартлама сивӗсенче шӑнма памӗҫ. Вӗсене ҫума та ансат. Арҫынсем валли те кунта тем тӗрлӗ тум сутаҫҫӗ. Ку магазина эпир часто килсе ҫӳретпӗр. Пирӗнпе юнашарах ку. Хам валли те, арӑм валли те, ачисем валли те туянатпӑр ҫакӑнта эпир курткӑсем. Размерсем пурте пур, хакӗсем те питӗ хаклӑ мар. Ҫанталӑк сивӗтсе пырать, хӗл ҫывхарать, ӑшӑ тумтир тӑхӑнма вӑхӑт. Эпир Ермак лавккана килекенсене ҫӗнӗ модельлӗ курткӑсемпе, дубленкӑсемпе, пальтосемпе савӑнтарасшӑн. Пирӗн лавкка ирхине 10 сехетпе пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет, вара вырсарникун 6 сехетчен. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.